So meniq ta alang ado ini kndema kana ka tama bubu daha. Netun so niqan ka sapah pyasan laqi biciq de maha niqan ka sluhe daha duri. So meniq ka Sinciku alang 馬里光 hini de niqan ka 基金會 ka daha pdayo ado hnu daha plawa prana kana ma kisi maha niqan ka laqi han daha qlahang. Thuwe mkesa phuma na yaki ka macu kcugun na qlqahun maha naqah denu kika ini kndema musa pdayo yaki han daha so plabu ka aling biciq riyung ka hnyegan ka mtalang ka dheran ma kawai riyung duri musa so Sinciku alang 新尖石 馬里光 so qbahang uyas na laqi ma niqan kana so hulis daha duri so ado biciq riyung irih so kingal dehuq sepah kawas uka brahan meyah qmlahang kana ka laqi ni kika han daha posa sapah pyasan laqi biciq. 他們家庭也需要他們的人力繼續幫他們家裡一些農忙，所以他們更沒辦法兼顧兩個。因為其實原則上，我們除了白天的工作在這裡之後，六日家裡的，不然晚上也是有家裡的工作要做，所以他們比較沒辦法分身乏術，所以就選擇先去幫忙家裡的事情，而我就繼續在這裡這樣。 Mesa kari na Sensei Sabi ado ini kndema ka eqeyaq daha uka brahan meyah mqlahang laqi kika pdesun daha 至善基金會 pheyu smalu ka 馬里光 sapah pyasan laqi biciq. So spoda kndusan daha meudus ryaun da kana laqi ma kana so rudan duri so nniqan daha qpahan han daha pkela kana nniqan daha ma han daha mkela kana so gaya na taya. 其實我們這個空間就是教室，部落就是教室嘛。雖然同樣的地方走了四次、五次、六次，甚至好幾次以上，可是你會看到孩子的反應是，哇，他又多了一個草，多了一個abaw，又走了，哇，又什麼？其實可能我們大人看來是沒什麼。然後其實當然我是在孩子身上學習說，哦，其實我們部落每天都在改變。 Sdhekan kari na Sensei Sabi so ali ali musa mkesa alang lmiqu ma hana mqita so niqan ka pnyah lnglungan na de hana tnkesa kana laqi kisi maha pkela kana so ndaan rudan cbeyo. 伊萬那偉編譯。